Morning. Mwadzuka bwanji. Hope everyone had a good night's sleep. Ndikupereka senali ndi usiku wabwino ndithu. It's so exciting to see so many people here today. Ndiyosangalatsa kuona kuti tatobwera ndithu anthu ambiri lero. I want to thank you again for your hospitality, Ndikufuna ndithokozenso makamaka malingana ndi mmene mwatilandirira ife. for the good friends we have here in Malawi. Komanso makamaka kwa azathu amene takumana nawo kuno ku Malawi. Appreciate the teachers of the school here. Makamakaso tithokoze kwa aziphunzitsa ku sukulu kuno. We appreciate Brother Vingero, Akuthokoza kwa mbale Vingero, Brother Mattis, komanso mbale Madalitso, Brother Solomon. komanso mbale Solomoni. These are good men. Kuti makamaka amenewa ndi anthu abwino ndithu. They can be a great resource to all the different churches in the area. Akhoza kukhala othandiza kwambiri ku magome osiyanasiyana madera ambiri kuno. We hope that you'll support the school, Tikuyembekezera kuti mukhala ndi othandizira sukulu imeneyi. the training of preachers. Makamaka pamene kuphunzitsa anthu kuti akaphunzitsenso mawu a Mulungu. And if you will do that and the school continues to grow, Mukatero pamene sukulu ipitirira kukula, the church will continue to get stronger. makamakaso zidzathandiziranso kuti mpingo udzakhala olimba ndithu. The church will continue to grow larger. Komanso mpingo udzakhala ukukula. And I know that you look forward to that time. Ndipo ndikukhulupirira kuti mukuyembekezera ndithu nthawi imene idzatofika motero kuti mpingo udzakhala waukulu. Since the last time I was here a few years ago, Zaka zambuyomo pamenenso ndinali kuno, there's been so much that's happened. pachitika zambiri kuchokera nthawi imene kufika lero. Good things have happened here. Makamaka zinthu zabwino zambiri zachitika kuno ku Malawi. When I saw the school when I drove up, Pamene amabwera kuno kudzaona ku sukuluku, I saw the buildings and the fence. ataona mpanda, akuona manyumba amene anamangidwa kumeneko. That wasn't here when I was here before. Akumbukira bwino kuti nthawi imene anali kuno panalibe china chilichonse pamene pacho. So progress is being made. Ndi akamaona akuona kuti ayi zinthu zikupita chitsogolo. So support the school. Ndeni kupemphani topitiriza kuthandiza sukulu imeneyi. Encourage the students. Alimbikitseni ophunzira ku sukulu kumeneku. Encourage the teacher. Alimbikitseni ophunzitsa. I want to begin our lesson today by talking about something that we need to think about. Ndifuna ndiyambe phunziro langa makamaka moyambaso pa zinthu zina zimene ndifuna kuti muganizepo ndithu inu. You know, every time that God's people come together, Nthawi zonse pamene anthu a Mulungu abwera pamodzi chonchi, there is the potential for those who are there to need to respond. pamakhala ndithu nthawi yonoti amene ali pamene paja anthu ene akafunika kuti abva uthenga achitepo kanthu. I want to encourage all of the preachers who are here today Ndifuna ndilimbikitse nonse amene mulazilaliki muli pano, that when you finish your message to give the invitation. kuti pamene mwalalikira uthenga nchofunika kuti pazikhala mayitanidwe ndithu nthawi zonse. Think of all of those who've already come forward today. Tangoganizirana anthu amene abwera kale kuno pamene ayima kutsogolo pamene mawu atalalikidwa. Think about those who have been baptized this weekend. Tangoganizirana onse amene abatizidwa pa nthawi ino ya msonkhano. Those who have been restored. Onse amene abwezedwanso mu mpingo. They came forward at an invitation. Abwera makamaka ifo kuti panali mayitanidwe basi. If we had had no invitation, perhaps we'd had no response. Tangoganizirana pali palibe mayitanidwe ndi anthu aja anakachita chani. Sometimes a person may think, I don't need to extend the invitation. Everybody's a Christian. Kazina anthu amaganiza kuti palibenso za mayitanidwe tonse ndife akhristu pano za chani zimenezo. How do we know everybody's a Christian? Kodi tingadziwe bwanji kuti aliyense ndi woyeradi mtima? Or how do we know that there's not a brother or sister there who needs a response? Kodi tingadziwe bwanji kuti pakati pathu palibepo munthu amene afunika olapa? We don't know. Sitingadziwe zonse. The invitation of Christ is always open. Nchofunika kuti pamene taphunzitsa mawu pakhale mayitanidwe ndithu. One doesn't have to wait to come and obey the gospel till an invitation is extended. Tinati pamene munthu alalikira mawu pamakhala anthu oti amva ndithu mawu. But when you finish the sermon, why would you not want to give an invitation? Nde pamene ukulalikira ufuna anthu asinthe nde ukanenera kuti pasakhale mayitanidwe. While people are thinking about their souls. Muganizire kuti tikamalalika timakhala kuganiza za moyo wauzimu And wanu. people are thinking about the message that you just give. Anthu akuganizira za uthenga umene inu mwaphunzitsa. Make it a habit to always extend the plan of salvation. Chikhale chikhalidwe chathu kuti nthawi yonse pamene talalikira pakhale mayitanidwe. You know, there are some things that we need to be reminded of. Pamakhala zinthu zina zimene nthawi zina timafuna tikumbutsane. Not because it's anything new, Kuti mwina akuthenga kuti chinthu chachilendo.
but because it's something that we need to be reminded of. koma timangofuna tizikumbutsana ndithu pa nkhani imeneyi basi. Christians need to be reminded of God's plan of salvation. Akhristu amafuna tizikumbutsana ndithu kuti achitepo kanthu pa mawu a Mulungu. Young Christians need to be reminded of God's plan of ena amene salvation. abatizika kumene ngofuna tidzakumbutsa ndithu kuti achitepo kanthu pa mawu a Mulungu. Someone might ask you, what do I need to do to be saved? Zina munthu akukhoza olalikira koma akhoza kufunsa kuti kwani ndiyite chani kuti mpulumutsidwe. Would you be able to tell them in the Bible Kodi mukhoza kutenga kutsekula Baibulo kuwauza zimene anochita? what the Bible says concerning salvation? Kodi zitikhoza wauza zimene mawu a Mulungu amanena kuti achitepo chani? The more you hear something, the more a part of you it becomes. Pamene munthu ukuzimva zinthu zimakuthandizira ndipo zimakhazikika mwa iwe. Preachers always extend the invitation. Alaliki ayenera kuti nthawi zonse adzipereka nthawi ya mayitanidwe. It's a good thing to do. Ndi chinthu chofunikira kuti zitero. It's a helpful thing to Ndi do. zinthu zothandiza kuti mayitanidwe akhalepo. And people will respond when they're given the opportunity. Ndipo anthu akapatsidwa mpata adzachitapo kanthu ndithu. And now for our lesson this morning. Ndipo makamaka tiyeni tiloweni kuphunziro lathunso. I want to talk about a subject that applies to every person in here. Tikufuna tikambeponso za phunziro limene limakhudza wina aliyense pano. I want to talk about an act of worship. Mama tikufuna tikambepo za phunziro limene limakhudza gawo limodzi la kupembedza kwathu. You know, when we sang, we were engaging in an act of worship. Mudziwa kuti tikamayimba timakhala tikuchita gawo la kupembedza. So likewise, when we give of our means, we're engaging in an act of worship. Chimodzimodzinso tikatenga zinthu zathu kupereka timakhala tichita mayitanidwe. Paul said in 1 Corinthians chapter 16, 1-2, Paulo anakambapo mu 1 Korinto chapter 16 verse yake 1 ndi 2. now concerning the collection of the saints, Kuti makamaka pamene amakamba zokhudza za upereka za ukoyera mtima. as I've given order in the churches of Galatia, Makamaka pamene sanawuzanso magome kapena mpingo wa ku Galatia. even so do ye, Chimodzimodzi inunso pano. upon the first day of the week. Kuti tsiku lililonse loyamba la Sabata. Let every one of you lay by in store, Kuti aliyense asungirepo choti akapereke. that there be no gatherings when I come. Kuti makamaka Paulo pamene ndibwera pasazakhale zopereka. I want to ask you this question. Ndikufuna ndifunse ndifunso iyi. Who do you think is the best giver in this group Kodi today? muganiza kuti muganiza kuti ndani amene alopereka kwambiri pagulu lathu pano? Who is the one who contributes the best amongst this group? Kodi ndi ndani amene timaona kuti koma uyu ndi amapereka kwambiri pagulu lathu pano? You might be thinking of someone you know who is wealthy, Mwina mukumaganiza kuti amwina awo popeza ngolemera akhoza kuona amapereka kwambiri awo. but that's not necessarily true. Koma sikuti tiganize choncho ayi. The best giver in this group today might even be you. Zikozotheka kuti pagulu pano opereka bwino kwambiri mukakhala inu ndithu. Because you see, God judges things differently than we do. Tikumbukire kuti mmene Mulungu amaonera zinthu amasiyanitsa ndi mmene ife timaonera. Truly, when we look to the New Testament, we see there were many great givers. Tikaona chipangano chatsopano mapeza kuti anthu ambiri amene analopereka ndithu bwino. In Acts chapter 4, verse 32 to 37, Tikaona buku la Machitidwe chapter 4 verse 32 mpaka 37. we see that Christians, when they came together, they sold their possessions and everybody had everything in common. Timaona kuti Akhristu anabwera pamodzi anthu ena amakhulitsa zinthu zawo nkuthandizira aliyense pa mpingo. They laid those funds down at the apostles' feet and said, use them for whoever needs them. Amazitenga opereka kwa atumwi kuti atumwi agwiritse ntchito kwa wina aliyense amene akulofunikirana. In Acts chapter 11, verse 27 to 30, Machitidwe chapter 11 verse 27 mpaka 30. we see that disciples were sending relief unto the brethren which dwelt in Judea. Timaona kuti Akhristu amatenga thandizo zawo kutumiza kwa abale awo ku Yudeya. They were going through a hardship and needed some assistance. Amene kuti akumana ali mu nyengo zowawa ndipo amafunika kuthandizidwa. Some of you have gone through hardships. Ambiri tudziwa matadusamo mu nyengo zowawa pano. Some of you have experienced famines. Ena amfera kumanako mwina ndi njala pano. Weren't you thankful that someone provided that food for you when you needed it? Ndikubali mnalo othokoza pamene mmafuna chakudya munthu akana kuthandizani ndithu. You see, when we give unto God, we're able to help those who have a need. Tizindikira tikamatenga umapereka kwa Mulungu kuti pakatithandizako ena. Yet, as great as these examples were that we just noticed, Monga mona taonera zathu mmene anachitira zitsanzo zabwinomu. there is another that is even greater. Palinso chitsanzo china chimene chikufunika kuti tichionenso lero. I want to direct your attentions to the book of Mark, chapter 12, Ndikufuna makamaka titsegule buku la Marko chapter chake cha 12. verses 41 to 44. Verse yake ya 41 mpaka verse yake ya 44.
And Jesus sat over against the treasury. timaona kuti pamene pakukamba za yesu amene anakhala amayang'ana za anthu amene amaperekera And he beheld how the people cast money into the treasury. ndipo amaonetsetsa kuona anthu amene akuponyera chuma chawo mu mbale ya chopereka And many that were rich cast in much. ndipo ambiri amene anali ochita bwino amapereka ndithu zambiri. And there came a poor widow, and she only cast in 2 mites. Panabwera mzimayi wina wosauka anaponya ndalama ziwiri. And he called unto his disciples and said to them, ndipo anayitana ophunzira ake kunena kuti This poor widow has cast in more than all of those others who cast into the ananena kuti treasury. uyu mmayi wosaukayi wapereka zambiri kuposa anthu onse. For they cast of their abundance. Anali onena kuti amapereka pa zimene anali nazo zambiri, She cast everything she had. koma uyo wosauka anapereka zonse zimene anali nazo. I want you to think about who this woman was that Jesus praised. Ndikufuna kunena kuti muganizire za mzimayi amene kuti anali ndani pamene Yesu anamuyamikira. Some of you in here can relate to this. Ziwe zotheka ena ndimukhozoganizira zikufanana ndili apa. Number one, she was a widow. Choyambira chimene mudziwe chinthu chizimayi yakuti anali wayekha, analibe mamuna. Do we have any widows in here? Tinawo azimayi amene alibe amuna panoepo. God loves widows. Mulungu amakonda azimayiso achoncho. He's always made provisions for widows. Amayesetsa kuti azimayi amene wasavutike In the ndithu. Old Testament, in Deuteronomy 14:28-29, he did. Timaonanso buku la Deuteronomy chapter 14 verse yake 28-29 anathandiza bosa amayi ochoncho. In the New Testament, Muchipangano chatsopano namo. in 1 Timothy 5:3-4, Mu 1 Timothy chapter 5 verse yake 3 ndi 4. he commands people to take care of widows. Anatelemulirasa kuti athandizire azimayi amene ali oti alibe amuna. To those of you who are widows, Jesus has compassion on you. Kwa ife azimayi amene alibe amuna mudziwe kuti Mulungu ali ndife ndithu chisoni ndipo amatiganizira. He showed compassion on widows when he walked the earth. Amaona asanaonetsanso chifundo kwa azimayi amene anali ochoncho pamene amayenda pa dziko lapansi pano. He was looking out for widows. Anayoti akuyang'aniranso azimayi achoncho. James tells us in James 1 in verse 27 Timaona buku la Yakobo chapter 1 verse 27 that pure religion undefiled before God is this: pamene amakamba za chipembedzo choyenerera pamaso pa Mulungu ananena kuti to visit the fatherless and their widows in affliction, anafotokoza kuti tiyendera amene alibe bambo awo komanso azimayi amasiye m'mavuto awo m'masautso and to awo. keep himself unspotted from the world. Izo ndizofunikira kwambiri pamaso pa Mulungu. Jesus spoke of this widow, Yesu anakamba za azimayi ameneyi. but she wasn't just any widow. Siku lanalinso azimayi oti batungo kati. She was a widow who gave all that she had. Tikumbukiranso kuti azimayi amene ngakhale ali mmene analimo koma anapereka zonse zimene anali nazo. Maybe she was a rich widow. Mwinakoza pati amwina anali olemera ameneyo. No, the text says she was a poor widow. Baibulo kunena anali osauka. There were probably other widows who were there on that day. Ziko zotheka kuti panalinso azimayi ena opanda amuna tsiku limeneli. Maybe there were some rich widows who came and gave on that day. Ziko zothekanso panali azimayi ena oti ochita bwino ndithu ngakhale alibe amuna. But there was something about this widow that stood out to Koma Jesus. Yesu anakamba kwambiri za azimayi ameneyi. This widow was easily observed as being poor. Anaonetsedwa anali osauka. Maybe it was the way she was dressed. Mwina zakotheka poona mmene amene anavalira kuti awaone kuti ngosauka. Maybe her clothing was dirty or torn. Mwina zikotheka anavala zong'ambika kapena zakuda. Maybe she just had the look of someone who was homeless. Mwina zikotheka mmene amaoneka kuti akuzona kuti mwina azimayi analibe mokhala. But for whatever reason, Jesus could see that she was poor and that she was a widow. Pachifukwa china chilichonse komabe Yesu anadziwa kuti uyu ngosauka ndithuyu. But then the second point of our lesson is this: Koma chachiwiri chimene tioneponso maphunziro athu ndi ichi. Jesus was watching. Yesu amaona. Jesus was in a part of the temple that was known as the treasury. Yesu anali mbali imene ya kachisi imene anthu amaperekako. The treasury room was a place that was considered sacred by the Jews. Tikaona kwa Ayuda malo amene amaperekera panali malo amtengo wapatali, malo apaderadera. And the money that was to be offered unto God was to be money that was gained by honest means. Malo ndalama zimene amapereka kumeneko zimene okhala ndalama zimene wazipeza ndi munjira zolondola In basi. Matthew 27 verses 5 to 6. Makula Mateyu chapter 27 verse 5 mpaka 6. After Judas had betrayed Jesus, Yesu anaperekedwa ndi Yudasi anapereka Yesu. the Bible says he had a change of heart. Timaona kuti Yudasi anasintha maganizo.
And he took the pieces of silver into the temple. anatenga ndalama zimene anapatsira chopera nazo kachisi And he threw them down. anaziponya pasi He mkachisi didn't want them anymore because he knew that he had killed Jesus. sanazifuneze fana zoti zindalama zoyipa ndaphera munthu And he went out and he hanged himself. anapita kukadzimangirira Well, what were those chief priests going to do with the money now? kodi ananga anthu aja kachisi aja anati achita nazo chani ndalama zija They couldn't put it in the treasury. sanazitengeso zibwezerezaso mosungira ndalama They said it is not lawful to put it in the anena treasury kuti zonse ayenera kutengaso ndalama izi kuti zibwerereso because it is the price of blood. pakuti ndalama izi zamwazi zamagazi This is where Jesus was watching. ndero apa nchipake yesu amaona nditu mmenemu It was a popereka place Jesus had been on other occasions and observed. yesu anakhala pamene pakuti aonetsetse nditu And Jesus watching the treasury shows us three things. pamene yesu amaona kumene amapereka ndalama anatu tena kuphunzirapo zinthu zitatu zofunikira kwambiri. Number one, it shows us that Jesus is interested in how we use our money. zimationetsa kuti yesu amakhala ndi chidwi pofuna kuona kuti kodi ndalama zathu timazigwiritsa bwanji. Someone says, oh, I wish the preacher wouldn't talk about giving. ena amati kodalalikiwa kukamba zachopereka bwanji kodi pano. But it's impossible to preach the gospel without talking about giving. koma zosatheka kuti munthu ungalalikire mawu osakamba zachopereka kapena za ndalama. One out of every 6 verses in the gospel has to do with our money. tikaona pa mavesi 6 ena aliwonse timapezamo vesi imodzi imakamba za ndalama kapena zachopereka. Almost half of what Christ said in the gospels deals with possession. mukati muona zimene yesu anaphunzitsa pafupifupi hafu ya zimene anaphunzitsa zimakamba za ndalama kapena chuma chathu. Jesus told 38 parables in the New Testament. yesu anakambapo za mafanizo 38 mu chipangano chatsopano. 19 of those deal with material possessions. tikakamba mafanizo 19 amakamba za zinthu zimene tili nazo. Being a good steward is mentioned in the New Testament 16 times more than baptism. tikakamba kunena kuti munthu ayenera kusamalira chuma chake zinanenedwa ka 16 kuposanso mawu ubatizo. Being a good steward is mentioned 32 times more than taking the Lord's Supper. komanso tikakamba zoti kukhala munthu osamalira bwino chuma chako chinakamira pafupifupi ka 30 kuposanso mgonero m'baibulo. Christ said more about money than he did about repentance, komanso anakamba the kwambiri new birth, zokhudzaso chuma chathu mwina kuposa kulapa Heaven. kutsopano komanso kumwamba and hell. komanso mamaka za jahena. As much as some might like to avoid the subject of money, zikazotheka naye zina anthu osafuna kukamba zachopereka we cannot ignore much of the Bible. koma sizingatheke chifukwa kuti zili m'baibulomu. And so Jesus is watching. ndamudziwa kuti yesu akuona He's watching the collection. akuona mmene timaperekera. Mark's account says that he sat against the ngati treasury. muona apa kunana anakhala kumayang'ana kuti He's propped himself up where he can see exactly what's going on. akakhala pamene afuna aone ndithu kuti kodi anthu akuchita bwanji apa. The word sat in the Greek language means to hover. tikakamba mawu ati kukhala ndiye kuti zunana zoti munthu wakhala pamalo poyenerera ndithu kuti aonetsetse. Someone might say, stop hovering over me. zikokhala ngati kunena kuti munthu achita musamandiyang'anitsitseni kodi mufuna muone chake. It implies that someone is always there. zunana zoti munthu ali ndi chidwi kuti aonetsetse asaphonye kanthu. Very likely Jesus had been there for a long time observing. zikazotheka kuti anakhalitsa ndithu kufuna kuonetsetsa yesu pamalo amene. The word beheld that is used in the text, ndipo tikaona mawu amene anagwirisira mu vesi it is a imene word that means to be a spectator. ndekuti akutiuza chinthu kuti yesu sutamangoona mongo cheukira koma amakhala chidwi kuti aonetsetse mmene tikuperekera. It is the same word we would use to describe someone who goes and watch a football game. zikokhala ngati mmene timaganizira munthu akapita kukaonera mpira eti. It implies that we're watching closely. ukapita kukaonera mpira umaonetsetsa ndithu uziona mpira wonse mmene uyendera usaphonye. Someone says, how dare he watch how I give? zikazonena kuti yesu afuna kutanthauza kuti mukamapereka mzoti yesu akuona choncho osafuna kuti aphonye chinthu. How dare someone see how I give? nthawi zina maganiza kuti anthu akundiona kuti mmene ndikuperekera akapenayo. The Bible teaches us that we are not to be covetous. baibulo limatiphunzitsa kuti tisakhale anthu okonda chuma chathu kapena omira. Ephesians 5:5 says that if we're covetous, we'll not inherit the kingdom of God. Efesians chapter 5 verse 5 akuti tikakhala omira sitikalowa ufumu. 1 Corinthians 5:11 says that we cannot have fellowship with someone who's covetous. ndiponso pawana Korinto chapter 5 verse 11 akuti tisakhale ndi ubale ndi munthu wa mtima umenewu. How would you have felt if you had been there on that day?
tangoganizani pamene samaonera kuti nakhala mulipompo zinakhala bwanji. How would you have felt as you were getting ready to give your money and Jesus is watching? Kodi munakamva bwanji munatenga ndalama yanu mupereke koma pali Yesu. Maybe there were some there on that day who decided to give extra because Jesus was there. Zikozotenga kuti anthu ena anati popeza kuli Yesu ndiye kupereka zambiri kuti Yesu alipompo. Perhaps this morning when we give, we might give more if Jesus was sitting beside us. The truth is, Jesus is watching. Jesus knows the gift that we give to Him. And that gift is a measure of our love for Him. But then the third point I want you to consider is this concerning Jesus. Jesus judges the contributors. He made a judgment about the people based on how they were giving that day. Some were giving out of their abundance. The poor widow was giving all that she had. In fact, every time in the Bible in which giving is spoken of positively, when giving is spoken of favorably, it is when someone was giving sacrificially. Old King David in the Old Testament understood this. In 2 Samuel 24, 21 to 24, David wanted to offer up a sacrifice. He wanted to build an altar unto God. And the man who had those provisions found out about it. He said, if you're going to offer it to God, let me just give it to you, David. David could have taken it and offered it up unto God. But David said, no. No, I will not offer anything unto God that doesn't cost me something. You see, if our giving isn't really costing us something, if our giving isn't really sacrificial on our part, our giving is not scriptural. This woman received the attention of Jesus on that day because of the service she was rendering to Christ. She was willing to give all that she had. How was she going to take care of herself? She had faith that God would take care of her. And on that day, if someone had said, I wonder who the greatest giver is here, perhaps Lord Jesus would have raised his hand and he would have said, you want to know who the greatest giver is? The greatest giver is this poor widow. And the reason is not because of how much she gave, but because she was willing to give her all. Are you willing to give that way? Do you give to God sacrificially? Do you tell yourself, oh, I'm poor, so I don't need to give anything to God? That poor widow could have said the same thing that day. But we see from the teaching of Jesus that she would have been wrong had she thought that. Whatever I have, no matter how small it may seem in comparison to others. One of the acts of worship we engage in on the first day of the week is the giving of our means. You need to give to the local churches. You need to support the local church.
The time will come in which the local church can support itself through your gifts. But if I think because I'm poor, I don't have to give, then the church will never be able to do the work that needs to be done. And God will not be able to bless the local church in the way. Let us think about these things. But more important, let us do these things we have studied. Thank you very much. We're going to extend the invitation of Jesus. The Bible teaches that if you believe that Jesus Christ is the Son of God, John 3:16, and you are willing to repent of your sins, Luke 13:3, and you will confess the name of Christ, Matthew 10:32, you can be baptized this very hour for the remission of your sins. Acts 2:38. If you're a Christian and you've not been living as you should, maybe you've been stingy in your giving, maybe you've been focused on worldly things, maybe you've been influenced by bad people, and the Christian light that you had, you've put it under a bushel. Nobody can see Christ living in you because you have covered Christ with the world. As a Christian, you need to repent this morning. You need to ask God to forgive you. You need to ask the brethren to pray with you. There have been so many already who have done this weekend. Why do you want to let the weekend end and not make things right with God? You might think, I'll do it next week when I'm at my home congregation. How do you know that you're going to live to see your home congregation? We don't know when we're going to die. James says, what is on the morrow? We don't know. We know what is on today, though. We know we're assembled right now. We know there are people ready to baptize you right now. We know there are brothers ready to encourage and pray for you right now. Today is the day of salvation. Won't you come to Jesus as we stand and sing?